Iya? Mama, apa kamu suka? Kamu tidak perlu dandan, sayangku. Kamu sudah cantik. Jauh lebih baik. Tunggu di sini, aku punya ide. Lihat, kamu bisa dandanin boneka ini. Oh, wow, terima kasih. Awesome! Iya? Lihat, Dia terlihat cantik. apakah aku bisa make upin kamu? Untukku? Iya. Oke. Sangat cantik. Gabi, kamu apain rambutku? Jangan khawatir, Mama. Boleh aku lihat diriku di kaca? Tidak, Mama. Tunggu. Oh no! Siap? Boleh aku berkaca sekarang? Iya. Mama, apa kamu suka? Iya, aku suka banget. Yuk kita selfie yuk. Iya. Cheese! Inside the forest is a little house. Bagaimana gunakannya? Oke. Oh, kulkas ajaib. Aku punya ide. Awesome! Wow.
ide. Ini slime raksasa. Ini saat lengket. Lihat ini. Oh, Lihat lihatlah. ini bisa jadi panjang. Mari kita taruh di kulkas. Iya. Wow. Oh. Oh, dibalik. Oke. Lihat, jeli beruang. Ini enak. Cool. Lihat. Enak. Yogurt. Seperti es krim, Gaby. Oh, Seperti strawberry. Baunya seperti strawberry. Tidak, raspberry. Aku suka kulkas sihirmu. Aha. Sulap.